Apha kulapho uAltie Willard oneminyaka eli-13 ubudala waseNomakanjani athe waphulukana nobomi bakhe ezandleni zikatata wakhe emva kokusela isiselo ekurhaneleka ukuba besinetyhefu. Usapho lwalo nkwenkwe, abamelwane kunye nezihlobo zisadandathekile sesisithwakumbe sokusweleka kwale nkwenkwe nebingumfundi kwisikolo samabanga aphantsi iCanzibe. uAltie notata wakhe bebeqhele ukukhangela ukutya okulahliweyo kodwa ngomhla wama-28 kule nyanga babenelishwa nanjengoko uAltie echole isiselo esisube umphefumlo wakhe. Usapho lwalo nkwenkwe nebifunda ibanga lesi-5 alukwazanga ukubalisa ngelithi lusaxhelekile emphefumlweni. Ummelwane naye uqhelekileyo ubalise wenjenje. Into eyenzekayo ngalamini ngenxa yemeko yekhaya, umtata nomntana bahamba bayotsho eBlue Water kuba beyokhangela into ezawuthi batyise. Apha ekuhambeni kwabo ke kulapho umntana wagaxeleka engozini because wafumana into wayisela kanti le izawuthatha ubomi bakhe. Le nto yehle apha ayikho mnandi and nabahlali abevi kamnandi. Into eyenzekayo le nto yenzeke last week Tuesday, but ke ayavakala kuba abahlali bebesiyiyoripota and even umama womntana uyiyoripota eofisini kaCouncillor. Councillor keza uzomamela apha endlini bakwenzeka ntoni na. So into ayavakala almost iveki yaphela. On Friday last week siyibone ikhutshwa kwigroup yase-Alex Mathikinca. Kulapho ke ngoku thina siyibambe khona sazama ukukhangela indawo ezinothi zingcwabe kwenzela umntana kamama angcwatywe because ithambo lomntu zange lahlala phezu komhlaba. Omnye umhlali uSharmaine Yani uthi olu sapho lunamalungu asithoba aluthathi ntweni, luphila ngokuchola yaye ludinga uncedo nanjengoko luphila phantsi kwemeko emaxongo. Ngokwemeko endiyibonileyo akukho nto, akukho apho bathatha khona. Bayaphila because ke xa ungaphangeli kungekho mntu uphangelayo endlini babe abantwana bebaninzi. Umzekelo mhlambe baphila kwii-grants zabantwana because bona bakafiki kwixesha lendodla, ne? So izinto ezininzi ziyasilela bakwazi uzenza because imali ayikho enough. Even u-social development kwakuyiwe kuyo for into ye-food parcels zange bade bazi. Uceba wale ndawo uZwelandile Tsotso nobendwendwele olusapho ngelokuzokunikezela inkxaso kulo uthi beyi-ofisi kaceba nosodolophu wesixeko baza kubamba intlanganiso babonise ngendlela abaza kuncedisana ngayo ukunceda olusapho. Yona i-office kaCouncillor ne-office kaMasipala ilapha fully fledged intoba kungabikho nto izawuhleleleka. Asinidi into efemelini but sinikezela sifuna uMasipala nikezele ngaye thuba le family incedakala ingafilishi into ezinenxeba but ikwazi ukuthi at least si-relieved kwicala elithile necala elithile. Bashiyeke siyazi ukuthi siza kuyilandela emveni kwayo yonke le nto ezibabe senditshile ukuthi indaba yento butatata suke nonyana baye ngapha eBlue Water, indaba ye-rate, i-unemployment rate. Bashiye endlini ngekho nto bayozama kwanyanzeleka bakwenzeke kule mizamo yabo kwahlala ingozi yehlileyo. Of which into sothusa kakhulu loo nto bakho abantu abaphila kwimeko enjalo yothatha bafuna kuyokhangelwa imigqomo yezinto ezilahlweyo. Of which kumntana ke ngumntana mhlawumbi ubone le nto ecinga uba inoba yinto emnandi wayisela kanti kulapho edibana khona nengozi. uAltie uza kungcwatywa ngoLwesihlanu wale veki sikuyo kwaye usapho lwakhe lucela nabani na okwazi ukuncedisa ngamalungiselelo omngcwabo aqhakamishelane nabo kule nombolo ekumabonakude. Kwiindaba zeMpuma Kapa, ndingu-Alungile Bhoqwana eNomakanjani eGqeberha.